12 umorni chwrai bwsa thwimani patimung patikha Belonia thana bai khobjak Chitamara amchaio. Tipper balkhokni chaka tolao kwlaino thwikha hinwi koktwmano saimankha. STBI eba South Tripura Bricks Industries bataono omo hai patimung patikha. Malkhung pheranaini TR05 E 1809 patimungno kwtwngwi Itbata amchaio tabuk belaino amang simang chalaijak. Thwinai chwrai bwsani mung Sonali Kumari, nok Ranchio. Chwrai thwi tongphano chwraini buma bupha khobwi kubuni samung tangnairok chwraino nogono hwi toni laikha, sakham nogo tlangliya. Patimungni koktwma mankheno thangwi soikha Belonia thanani naimwthangrok. Patimung chasal sairokni dam 4 tama hai jorao pati thangphano dam chuku horni wngwi tongbo naimwthangrok chwraino tikhlai manliya. Paithago bwkhakstini SDPO Abhijit Das ni chaithumung bai chwraino tlangwi mankha. Actually, আমরা অফিসে আছিলাম, ঠিক আছে? আজকে বিকালবেলা প্রত্যেকদিন রোটেশন অনুসারে যেরকম মাটি দেওয়া হয়, মানে কাঁচা ইট বানার লাইগা। মাখা মাটি? হ্যাঁ, মাখা মাটি, মোলিং মাটি যেটা কয়, ওই মোলিং মাটিটা সে ডিস্ট্রিবিউট করতেছিল বিকাল দিকে, ঠিক আছে? সেই মোতাবেক এদিক দিয়া গাড়ি এই পড়িয়ার মধ্যে মাটি দেওয়ার লাগি গাড়ি আইতাছিল। এই জায়গার মধ্যে আইতেই এই যে টার্নিং, এই টার্নিং এর মধ্যে বাচ্চাটা কিরকম জায়গায় আছিল আমরা তো কইতে পারি না, আমরা অফিসে আছিলাম। বাচ্চাটা কিভাবে জানি পিছনের চাকার মধ্যে মাথা লেগে গেছে, যার কারণে মাথাটা ডিবুজ হয়ে গেছে, মারা গেল। এটা কোন ভাটা? এটা এসটিবিআই। কোন জায়গা এটা? এই তো বিলোনিয়া, জয়নগর চিত্তামারা কয় আর কি এটা। নাম কি বাচ্চাটার? বাচ্চাটার নাম সুনিতা এমন কিছু একটা নাম। কুমারী। সোনালী, সোনালী, সোনালী কুমারী। বাড়ি কোথায়? তারা তো রাঁচির লেবার, রাঁচির থেকে এসে। আপনি এখানে কোন দায়িত্বে আছেন? ম্যানেজার।